Adèss a l'èiva 'ndóma i nòs végi, int la grisa i zéva: ma tai, tra i palench i è zó ü manzè, se a San Marté un fondo m'à da crompè. A zenta fin che l'èva zó 'nt i rè, a costo ëd pulenta, salaca e mangè, e né cafè e né vin brulè. Ma adèss i tempi i n'à cambià, i m'à dismentigà ol tempo che l'à passà. Töcc i zóma ch'a l'è la grisa, ch'i lavroma per na ciòca rota, ma quand l'è da fà nota, blaghè e cambiè camisa, i butoma pròprio töta. Parloma mia da crompè, i soma via da vendi, per mia trabulè e per pudì piö spendi. L'è pròprio col che l'à decidü la nòstra aministrazion. Da bèl in pintèr conossü, senza gnanca piö ü buton. Quand ch'a sarà vendü i baracon in piazza, i mezzanin da zé, e töt ol bòn di Sei Fonteni, l'avrà pò parecchi int i bursì. Ma ol Comü la tira fò da töt i greni. Gnend in giro di spass chilò, e se töt andrà bé, a la comunità, sempro che a restarai quatro cai e tri pulé. Pri i genci, gnanca assè, per fè tri giri per balè.